Hello guys, welcome back to my channel. Hai no hai lam sofiu nerong no. Nerong bu kaham no tong bai na khaklayo. Ang bu kaham no. Te ani blogger joton nai tong bai di tini 2 tarik Oktober ba. Aro kok naruk tong layo sini MDC ro. Tonjai da song kok thais thani khnai tong layo. Joto takhu bu khuro phai man jok phai kha aro sini doctor rok tongo joto aro kaham ni bangi kok salai tongayo sung tini bara te elaka bahagi onanti khlaina betor no wan choi kok salai tongayo nai tongbai di ani blog pa yasak jara te ang korok sani rang ya phana ni ro busi wina bai jadi ani korok khna thoya phana ngai mana hai phana nai tongbai jadi ani blog ho oro ke ang dogano thangai tongo aro ketui rok kisana ni hne ngai tongmani aro sip rok joto tongoro cake rok thanda rok tongo ro lichi thanda de aro chocolate rok tongo mo chocolate khe belai khe kothok jat chocolate katal na mo sok phaye belai khe thok na ha mo hai phana ang bu sai nai je kho ne rok bu pai chai nai bai bu suk thok ang bu sa ja kho chocolate khe thok thok ma tong chocolate belai kothok jat mo blog